Mate araŋ go, mate gaahamey, mate muraadey, mate jirbi hinka? Insha Allah, iri te jirbi yaŋ kaŋ iri mana vocal te. Iri mana vidéo yaŋ te araŋ se. Insha Allah, hunkuna iri kande araŋ se vidéo fo kaŋ iri ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te ga WhatsApp zumandi kaŋ ni ga goy nd'a. Insha Allah, wo-din no iri ga cabe araŋ se. Araŋ ma te iri se subscribe, subscribe wo banda, araŋ ma te iri se like. Waati kaŋ araŋ go ga iri vidéo guna, araŋ ga di kambe ɲa hinka fo go no, afo go ga sinji beene, afo go ganda, araŋ ma naanu se beene wana. Araŋ ga vidéo say mo, araŋ wane ɲa-ka-fo-sinay si ngey mo ma nafa nd'a. Insha Allah, iri ma furo sijira ra, araŋ ma di mate kaŋ no boro ga te ga WhatsApp zumandi nd'a, insha Allah. Ni ma ceeci ni portable ra Google Chrome. Chrome, araŋ di fu ize wo-ne wo. Ni ma furo a ra. Da ni furo a ra ya-cine, ni ma te recherche. WhatsApp irey ga ba, WhatsApp kaŋ dumo ni ga ba ni ma goy nd'a din, maayo hinne no ni ga hantum a kand'a ni se, a ga a cabe ni se. Sohõ iri ma hantum. WhatsApp Saudiya. WhatsApp Saudiya no araŋ di iri hantum wala? Ni ma te recherche. Nga da windi, masha Allah, araŋ di nga no a cabe, nga no a cabe a kand'a ya wo. Nga no a kand'a ya wo. To, waati kaŋ a kand'a ne, ni ma naanu neewo, nangu kaŋ Arabu ciina wo go, ni ma naanu noodin. Da ni na kar Arabu ciina din do, ni ga di a ga cabe ni se ya-cine. Da a cabe ni se ya-cine, ni ma candi koy ganda, ganda, ganda. Da ni candi koy ganda, neewo ni ga di link hinka no a daŋ ne, a daŋ un da deux. I kulu WhatsApp follonka no, amma i goyey fayanka, hay fo go i ra kaŋ ga fayanka yaŋ go i game ra. To, wo kaŋ ni ga ba din, nga no ni ga zumandi. Da un wo no ni ga ba, ni ma kar un wo do. Ni kar un, waati kaŋ ni kar un wo do, ni ga di a ga cabe ni se ya-cine. Da a cabe ni se ya-cine, ni di WhatsApp izo ne, neewo wana wo, nangu kaŋ flèche izo wo go. Ni ma kar. Ni na kar, a ga cabe ni se ya-cine. Waati kaŋ a cabe ni se ya-cine, ni ma kar neewo. Kaŋ ni kar noodin. Kala day araŋ hin suuru, zama réseau no go ga yay ay se no, a si ga koy mate kaŋ ay ga ba. Ok. Araŋ di neewo beene a go ga flèche ize fo cabe. Araŋ di a wala? Nga ne neewo kaŋ a go cabe kaŋ a go wo-ne wo. WhatsApp go no, sohõ iri ga kala a ma installer araŋ ma di. Se WhatsApp kulu kaŋ dumo, ba wo kaŋ ni go a bu no, yaadin no ni ga te. Wo kaŋ ni go ga goy nd'a bumbo da a bu, a dumo no ni ga koy ga feeri, a dumo, ni ma furo Chrome ra, ni ma hantum ni WhatsApp izo din kaŋ bu, a dumo. Maayo day no ni ga guna, ni ma maayo daŋ noodin, ni ma te recherche. Da ni te, da ni na maayo guna, ni te recherche, ni ga di a kande ni se ni WhatsApp izo tactice. Da a kande ni se ni WhatsApp izo tactice, ni ma kar mate kaŋ ay ne araŋ ma te, ni ma zumandi. A mana to kala da ni WhatsApp izo bu, ni ma tuusu. Ma si ba a tuusu. Da WhatsApp izo bu, ma si ba a tuusu. Ma furo Chrome ra ga te mate kaŋ ay te wo. Ma guna WhatsApp izo maayo. Ni ma hantum noodin, i ga a cabe ni se. Da i na cabe ni se, ni ma zumandi. Za ni na installer, ni vocal zeeney da ni hã, ma me ga ye ga ka. A mana to ba ni ma tuusu. Insha Allahu. Ne da jine, iri ga kande araŋ se mate kaŋ no boro ga te ga lamba barmay, WhatsApp changement numéro. Kande araŋ, insha Allahu, ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te ga barmay. To, sohõ iri ga cabe araŋ se application wo zumbu no boro ga te ga installer. Insha Allah, ni télécharger ta manti nga no ga cabe kaŋ zumbu. Da ni candi beene ya-cine, neewo ga di. Diya neewo. Diya neewo te. Ni ma guna, ni ma furo fu izo kaŋ ra ni na zumandi din, ni ma furo noodin. Ni ma guna nangu kaŋ flèche ize alhaalo wo go. Ni ma cindi, ni na kar ya-cine, ni ga di a ga cabe ni se no downloading. Télécharger no da a go Faransi ciine, i ga a cabe. Download, ni ma kar. Da ni kar noodin, ni ga di a ga cabe ya-cine, guna fu izo ne wane wo. Wane wo. Sohõ araŋ ga di ay ga installer. Ni di a go ga installer no. Sohõ a installer ga ban. Wala sohõ kulu no a go installer. A mana ban jina. Ya ga day. Insha Allah, araŋ di a installer. Sohõ nga ne, feeriyaŋo mo do, da ni go ga feeri, ciiney no wane, ciine kaŋ boŋ ni ga ba day no a go, ni ga daŋ, ni m'a feeri. Iri ne araŋ se, ba WhatsApp, ba ni WhatsApp izo bu no, ni ma si a tuusu. Ma furo Google Chrome ra, ni ma hantum ni WhatsApp izo mo maayo guna ma kaŋ dumi no a ga. Ni ma hantum Google Chrome ra, za ni na hantum noodin, da ni te recherche a ga kande ni se, ni ma te mate kaŋ ay te din, ni ma zumandi za ni installer, ni vocal zeeney kulu ni ga du ey. Insha Allahu. Iri sijira me ne, iri ga ba mo araŋ ma te iri se like, araŋ ma vidéo say mo ɲa ka fo sinay se groupey ra, Facebook boŋ, Twitter mo ma du ga nafa nd'a, insha Allahu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.